Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. "Onnar bizä örnek" programası büün dä sizi ekrannardan selämneer. Hem isteerim sölemää, ani bu gözäl ilkyaz günnerindä, bu gözäl ilkyaz yortularına karşı, elbetki, biz yoktu nicä sizi tanıştırmayalım taa bir gözäl, kaavi, genç, energiyalı bir karıylan, angısını siz sıkça bekim görersiniz televizionnarda, ama onun içankı dünnäsi için, onun duyguları için, onun kuvedi için biz büün lafedecez. Karşılayınız, İrina Konstantinova, Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin öndercisi. İrina Anatoliyevna, saa ol, isteerim sölemää, ani buldunuz vakıt da kablettiniz bizi büün. Söledim siiredicilerä, ani bu gözäl ilkyaz yortularına karşı, bu sıcak günnerdä yoktu nicä lafetmeyelim hem göstermeyelim. İrina Anatoliyevnayı hepsi bilerlär bir insanı, angısı herzaman kaçınêr, durmak yok. Neredä dä karşı gelmesäk, siz kaçarak orayı, kaçarak burayı. İrina Anatoliyevnada vakıt durmaa hiç var mı acaba? Bilersiniz, vakıt o kadar hızlı gider, ani düşünersin bazän, ani belki çok uyuyêrsın, belki az yapêrsın, belki var nicä taa çok işlär yapasın gün içindä, ama dooru plannamêêrsın. Onuştan, nasıl deerlär, her insanın yaşama kredosu var. Küçüktän beri pek gözäl bir küçüklüüm vardı. Bän büüdüm dädumlan. Dädum bana babalık da yaptı, analık da yaptı. Anam çok işlärdi. Da bana herzaman ölä deerdi: "Kızım, bak, ne varsa kolayın, şindi yap. Düşünmä, ani bunu da yapacam, bunu da yapacam, ama bunu yarın yapacam, öbür gün yapacam. Belki o gün olmayacek." Dädum da pek zor yaşamaa yaşadı. Babam çok erken geçindi. Da dädum üç tanä kız büüttü. Sakattı. Ayaklarında traktor geçmişti. İçindä dä koymuşlardı demirdän bölä şeylär, ki o gezebilsin. Ama o halda güç kendinä buldu da büüttü benim anamı hem dä iki tanä teyzemi. Da dädum herzaman deerdi: "Kızım, ne yaparsan bu zamanda, bu yaşamada, hepsi kalêr diil sana, ama insannara. Sana kalêr sadecä hatıra." Açan, deer, bölä kalêrsın ihtärlıkta, başlêêrsın hepsini hatırlamaa. Ne yaptın? Dooru mu yaptın, yannış mı yaptın? O zaman, deer, olacek senin çok vakıdın düşünmää. Ama gençkän çalış, yap faydalı işlär, hem dä ne kadar taa da çok var nicä yapmaa, yap herkez için. Benim dädum bana nasıl bir nasaatçıydı. Anam babamnan erken ayırıldılar. Bän 3 yaşındaykan kaldım bobasız. Ama kendimdä gördüm mamuyu nicä bir savaşçı. Lääzımdı bakmaa uşaa, lääzımdı para kazanmaa, lääzımdı yardım etmää däduya. Belki şindidän bän bunu annêêrım mamu olarak, ani uşaana lääzım taa çok zaman ayırmaa, ki o sıcaklıı hissetsin, ani o sevgiyi annatsın. Ama mamu hep işlärdi, bän saalıklı olayım. Bän küçüktän hasta bir çocuktum. Hep hastanelerdä, sanatoriyalarda, vraçlara hep lääzımdı gezmää, da buna da çok para lääzımdı. Onuştan mamu hep gözäl bir portret biçim benim içindi. Bän bilärdim, ani imek herzaman hazır, evdä herzaman tertipli, rubalarım herzaman temiz. Ama çok az mamuyu gördüm. Çünkü mamu çok erken kalkardı, bän uyardım. Çok da geç gelärdi, açan bän genä uyardım. Şindi bän bunnarı görärkän, tabii ki, düşünerim, ani biz, karılar, pek güçlü olmamız lääzım. Çünkü karı üstündä durêr o işlär, o zaametlär, angıları lääzım şindi olsun, büün dä olsun. Ama bundan kaarä dä Hiç diil lääzım unutmaa, ani yaşamaa çok gözäl bir şey. Yaşamaa çok sevmää lääzım. Bän bilim merkezinä açan geldim işlemää, bizim dä kolektivimiz dä çok energiyalı, çok genç bir kolektivdi. Pötr Mihayloviç dä o zaman önderciydi. Düşündüm, nasıl bän iş yapacam, nesoy iş yapacam. Ama ölä bir giriştik o bilim uurunda aaraştırmalara, ki bu şindi oldu nicä bizim hayatımız, nasıl biz deeriz, nasıl nefes alêrsın, nasıl düşünersin. Bu oldu diil sadecä bir iş, ama senin bir parçan. Onuştan açan siz deersiniz, prezentaţiya mı olêr, aaraştırma mı olêr, ekspediţiya mı olêr, komandirovka mı olêr, ya da toplantı mı olêr, ya da başka musaafirin dä mi geler. Bu bizä geler nicä emek imää, su içmää. Yani bu bir hayat planı, ölä deyelim. Onuştan bän çok severim yaşamayı, çok severim çalışmamı. Çok severim o insannarı, kim bizimnän bilä işleer. Çünkü en büük zenginnik bu insannık. Nasıl deerdi Guboglu, adamlık, gagauzluk. Bunu yaşatabilirsäk kendimiz, yaşatabilirsäk uşaklarımıza, aylemizä, o zaman gagauzluu da devam edebilecez, o zaman bizim kulturamızı da zengin edebilecez. İrina Anatoliyevna, bän isteerim birazçık geeri dönmää. Sölediniz, dädunuz pek yakındı sizä. Angı nasaatları taa tutêrsınız dädunuzdan aklınızda? Hem bana kalsa, siz kısmetli insansınız. Elbet. Neçin söleyecäm, o uşaklar, angıları büüyerlär babularlan hem dädularlan, büümeselär dä, daima onnarın dolayında, onnar kısmetli, çünkü bu uşaklar bilerlär adetleri. Dooru. Bu uşaklar bilerlär sıraları. Bu uşaklar bilerlär fıkraları. Bu uşaklar bilerlär türlü yaşamak situaţiyalarını hem durumnarı. Bu taraftan angı nasaatları taa aklınıza getirersiniz? Dädunuz gagauzdu mu? Gagauz aylesi mi? Gagauzdu. Halis gagauz. Aylesi dä büük ayleydi. Onnar 12 çocuktu. Hem dä iki tanä kızkardaşları vardı. Pek gözäl bir ayleydi. Bän, hep annadardı bana dädu, nasıl onnar işlärdilär, nasıl zorluklar geçirdilär. Ama en büük kuvet bu birlik, bilersiniz, herzaman ayledä. Elbet, herkez evlendi, ayırıldı, ama dädum pek bölä sevgi doluydu bir insan. Topraa çok sevärdi. Onnar yapardılar klisä, onnar yapardılar şkola. Küü-küüdän onnarı çaarardılar yapmaa binaları, çünkü çok gözäl yapardılar onnarı. Hepsi bu işleri becerärdilär. 12 kardaş bilä. Dädum bana ne üüretti? Bizim aulumuz var, çok gözäl. Dädum bana deerdi: bak, kızım, toprak çok zengin. Topraa verinmän lääzım. Üüredärdi bana, biz ilkyaz hep gidärdik aul içinä. Bütün her şey ne varsa hepsini ekärdik. Sora bunnarın nasıl biçmää, nasıl sulamaa, ne yapmaa gerekirsä, onnarı da yapardık. Çok gözäl aaçlarımız vardı, onnarı da toplardık bereketlerini. Sora onnarı üüredärdi, nasıl onnarı lääzım becermää, onnarı toplamaa, yapmaa onnardan gözäl işlär dä onnar kışın kalsınnar. Bilersiniz, çok gözäl bölä maaza kültürümüz var gagauzluunda. Yani o da hep annadardı, nasıl maazalarda lääzım korumaa zarzavatları, nasıl onnarı lääzım dooru korumaa, işte morkvayı nasıl lääzım koruyasın, üzümü nasıl asasın ki onnar kalsınnar kış için. O hep bana annatmaa çalışardı, ani nicä var nicä bir karı bütün ayleyi tutsun. İrina Anatoliyevna, bilmeerim, bizim siiredicilär olmalı esap almadılar, ama bän yakın oturêrım İrina Anatoliyevnanın önündä. Onuştan ilk soruşumu açan sordum da, siz çekettiniz dädunuz için annatmaa, sizin gözleriniz doldu yaşlan. Dooru. Bu yaşlar sevinmelik yaşlarıydı mı, acı yaşlarıydı mı? Bilersiniz, onu bana görä çok erken kaybettik. Daa vardı en az 10 yıl daa yaşasın. Bir çok daa vardı işleri, o ustalıkta çok becerikliydi. Bän şindi düşünerim, ani çok gözäl onnar yapardılar trafaret, bilersiniz. Ani kliselerdä dä bölä gözäl duvarları işledärdilär, bölä gözäl şeylär yapardılar. Onun becermekleri çok bölä sanat açısından pek gözäldi. Bu incä zanaat damarı aylenizdän, dädunuzdan geçmiş sizä, şükür. Çünkü incä zanaat duygusu var sizdä. Siz resimnersiniz. Dooru. Hem bir incä zanaat duygulu olmayan insan acaba işleer mi bölä erdä? Hem biz bileriz, ani bilim aaraştırma merkezinin öncesi dä sizin zanaatınız incä zanaatlan baalıydı. Onuştan bu tarafı da isteerim açmaa. Dooru. Şindi bän şölä deerim. Her insan çok becerikli. Sadecä o becermeleri zamanında çıkarması lääzım. Şindi bilämezsin, ne tür becermeklär senin ustalıın. Denemäk lääzım. Ani denemedän korkmamaa lääzım. Bän bunu üürendim. Universiteti başardığımdan sora, elbet, çok gözäl başardım. Bän avukat olmaa düşünärdim. Benim en büük hayalimdi. Bizim universitet mi? Da, bizim Komrat devlet universitetini bitirdim. Pek üüsek notaylan. O zaman da doktoranturaya bana verdilär kiyat, ani ona gideyim. Bän biraz işledim bir-iki yıl, soradan karar verdim mamunun yanına gitmää. Benim mamum Turţiyada işlärdi o zamannar. Bän dä hep, ani anamın hasretini gidermää deyni gittim annemä. Elbet, bän bölä farklı duygularlan geldim. Gözäl, gençim, energiyam çok, okudum, her şeyi bilerim. Gidecäm, hemen Turţiyada bän avukatlık yapacam. Ama annadım, o kadar kolay iş diil. Elbet, o zaman lääzımdı orada nostrifikaţiya geçmää. Bunnarı yapmaa deyni osmanlıca bilmää lääzım. Elbet, biz neredä osmanlıca bilelim? Bizim kulturumuzda yok ölä bir şey. Yani bu dili dä, yani, hiç üürenmedik. Onnarın yazılarını da hiç bilmeeriz. Sadecä ieroglif gibi görärdik onnarı da o kadar. O zaman veremedim. Elbet, ne yapacam? Dedim ki, bän başka bir zanaat o zaman bulacam burada. O tekstil, bilersiniz, bölgesi. Çok gözäl şeylär yapêrlar, çok gözäl giiyimnär yapêrlar. Bän dä okuldaykan mamum bana vermişti beni resim okuluna, bän resim okulunu bitirdim. Çok gözäl dä çizgim vardı, gözäl görüşüm vardı. Bir dä gençliin bir bölä, nasıl deeriz, bölä farklı bir bakışı var. Biz deeriz, yaparım. Belki yapamazsın, ama yaparım deersin. Kendinä bölä bir hedef koyarsın. O zaman mamum beni koydu okumaa. 2,5 yıl bän okudum. Sanat oradaki akademisi deerlär onnara. Bu bir nasıl bir master programası. Onu orada bitirdim 2,5 yıl. Bundan sora da çalıştım, CV yaptım. CVleri gönderdim başka-başka erlerä dä. Oradan da bana bir teklif geldi. Stilist-modelyer zanaatlan uuraşmaa. Elbet, bu eni bir şeydi benim için. Ama o kadar hoşuma gitti ki, sevä-sevä insannarla çalıştım. Oradaki büük kolektivin içindä insannarla iç içä oldum. Türkiye türkçesini çok ii üürendim. İşlediktän sora, elbet, nasıl deerlär, her taş evindä aardır ya da erindä aardır. Bän, elbet, kısmet aramadım Türkiyedä. Çok dostum vardı, çok arkadaşım vardı. Ama hep annardım ki, inancımızdan dolayı, hem dädum da annattıı gibi, ani, kızım, sän hristian duuduysan, hristian da ölmän lääzım. Yok ölä, ani din diiştirmää. Yani Allah birdir, Allaha dua ediyoruz, ama herkez diyor, kendi kitabını okuyor, ama kitap da aynı kitap aslında, sadece başka dillerdä. Ama bir şey annamak lääzım. Özellikle dä bunnarı gençlerä dä sölemää isteerim, ani ne kadar becerikli olarsan, ne kadar sanatkär olarsan, ne kadar çok-çok ii olarsan bilä, ama her zaman evindä sän daa lääzımsın. Evindä belki sana bir şeylär söleyebilirlär, belki acı gelecek, ama evindä cevabını da kolay verecän. Çünkü o senin topraan, senin duuduu erin. Yabancılıkta hep var nicä sölesinnär, sän niye geldin burayı? Biz seni çaarmadık. Sän burada büük adam olmaa isteersin, ama neçin geldin burayı? Neçin büük adam evdä olmadın? Hep bunnarlan bän kendimi avudarak döndüm. Çok mutluyum. Çok mutluyum, ani burada duudum. Çok mutluyum, ani burada büüdüm. Çok mutluyum, ani burada kurdum kendi aylemi, kendi kısmetimi buldum. Uşaamı da burada doordum. Bän ölä deyecäm, ani bütün insannar lääzım bilsinnär kendisini, kim onnar olduunu. Lääzım bilsinnär, ne isteerlär bu yaşamakta. Lääzım bilsinnär, ani var ölä büük güç hepsimizdä, hem dä Allahtan verän bir güç, Ani ne kadar nereyi kaçarsan, ne yaparsan yap, ama kısmettän hiçbir zaman kaçamazsın. Bän eveldän annattım, ani çok zorluklar saalık açısından geçirdim. Ama hep isteerim sölemää, diil lääzım vazgeçmää yaşamadan hem sevgidän. Lääzım hep, ne kadar zorluklu olursa olsun, ne kadar bölä herkez sölesin, ani bu belki senin son günün, belki son savaşın. Ama açan sän bulêrsın kendinä o güç hem kuvedi da deersin kendinä, ani bän yapacam, bän başaracam. Elbet, Allah verer ölä kuvet, ani başarêrsın. İrina Anatolyevna, genä isteerim geeri dönmää. Sölediniz, ani bän Türkiyeyä gittiynän üüsek notalarlan, ilhamnan dolu, avukaturayı yapacam orada, bir yabancı ülkedä. Ama olamadı ölä, nicä bän isteerim. Dooru. Ama bura geldiynän siz bu isteenizdän atılmadınız. Biz bileriz, ani siz üürendiniz doktora uurunda. Dooru. Hak uurundaydı doktoranız, hukuk. Başardınız mı? Doktoranturayı bitirdim. Şindi sadecä savunması kaldı. Düşünerim, en yakın zamanda onu da yapacam. Bu pek gözäl bir zanaat. Bilersiniz, bän Türkiyedän döndüümdä master programasını başardım burada genä. Ondan sora doktoranturayı başladım. Doktoranturayı da bitirdim, 4 yıl okudum. Ama ceza hukuk üzerinä ya da nasıl deeriz, ceza kanunu üzerinä. Pek önemli bir tezim var. Da, уголовно-исполнительное право. Onu bitirdiktän sora burada çalıştığın zaman annêêrsın, eksiklerin var. Birçok bölä işlär yapılêr, ani onnar da yapılması lääzım. Ama sän dä isteersin katılmaa o proektlerä, annamaa onun tam ne olduunu. Yani bunu yapmaa deyni, elbet, türkologiyaya başvurdum. Bizim dä kolaylığımız var Komrat Devlet Üniversitesindä, bilersiniz, türkologiya bölümü açıldı. Oraya başvurdum. 3 yıl kontraktlı okudum, bitirdim türkologiyamı. Şindi genä bir master programası var. Jurnalist, bilersiniz, zanaatını kazanmaa istedim. Onuştan kolegamla beraber başvurduk, kazandık. Şindi okuyêrız master programasında, ama burada da, ölä deyecäm, eni bir zanaat, ama dil becermekleri dä burada, bilersiniz, eni geliştireriz. Moldovanca geliştireriz bizim için. Çünkü araştırma açısından dediin zaman dil bilgisi çok önemli. Ne kadar dil bilecän, o kadar daa çok arhiv dokumentleri okuyabilecän kendin çevirmedän, yani konferenţiyalara gidip o insannarın önündä onnarın dilindä var nicä çok raat annadasın her şeyi, kendi duygularını, gınduları, nasıl deerdi dädum. Yani bunnar pek önemli. Açan sän bunnarı annadêrsın, hem dä birisi tercüme eder ya da çevirer, o bambaşka. Bän bunu annêêrım. Çevirmek işleri dä bän yapardım bir arada Türkiye türkçesindän rusça ya da rusçadan Türkiye türkçesinä. Annadım ki, burada kim yapêr çeviri, bazän senin gerçektän ne sölemäk istediini annatamêêr. Onuştan dil bilmää çok önemli. Şindi inglizcä dä kursa giderim. İsteerim inglizcämi dä ii toparlamaa. Çünkü okulda bän almanca üürendim. Elbet, eni dä şindi, tekrar dediimiz gibi, zanaata döndüümüz zaman Sankt-Peterburgda, bilersiniz, çok gözäl proektlär başarmıştık. Kunstkamera projesi hem dä etnografiya muzeyindä dä çok gözäl kolekţiyalar vardı. Orada da, nasıl deeriz, şansımız vardı tanışmaa Natalya Moiseyevna Kalaşnikovaylan, bilersiniz, pek önemli bir profesor, angısı dostu Mariya Vasilyevna Maruneviçlän, angısı çok etnografiya ekspediţiyaları yaptı Moldovaya da. Gagauzlarlan ilgili dä topladılar birçok, bölä eksponatlar da götürdülär oraya. Biz onunnan en son Sankt-Peterburga açan gittiimizdä lafettik. Bän bu yıl başvurêrım doktoranturaya oraya. O branşa da moda tasarımına ilgili, gagauzların giimnärlän ilgili isteerim 2 yılın içindä başarmaa kendi disertaţiyamı. Elbet, bu konu bana çok meraklı. Diil sadecä o zanaatından, angısından bän aldım Turţiyada, ama ondan, ani bu tema gagauzluumuzda pek az araştırılmış. Bän kendimä koydum bir dava olarak, yani bu merkezä dä faydalı olsun, gagauzluuma da, gerçektän däduma olsun, bölä, nasıl deeriz, bir hatıra olarak, gagauz giimneriylä ilgili yapmaa bir disertaţiya. Bunun çıkışını da bän bölä görerim. Teknik, Yani nasıl tehnika kostüma. Yani burada pek önemli yapmaa bu tehnika desennerini hem dä kalıplarını, angılarına görä var nicä yapmaa bizim bütün giimnerimizi. İsteerim burada annatmaa komple, ne soysa kumaşlar kullanardılar, içindeki iplikleri nasıl kullanardılar. Onnarın burada sıfırdan boyamalarını, becermeklerini yapmaa isteerim ki, gerçektän o dädumun annattıı gibi, ani pancardan mor ip çıkarardılar, onu bän kendim yapmaa isteerim. Sonradan onu sirkeylän toplayıp, nasıl rengi çıkmasın diye onu denemek isteerim. Yani burada kendimä genä koyêrım bir dava, bir eksperiment, nasıl becermää bunu. Onuştan bunnarın istoriyasını ve hepsini sıfırladıın zaman, hem dä onnarı hepsini tek-tek bir yol çizdiin zaman, annayacan bunun tam annamı ne. Benim dä en büük davam bu. Bunu yapmaa, bu aaraştırmayı yapmaa, bu disertaţiyayı bitirmää, başarmaa, hem dä bu fikiri sonuna kadar başarmaa ki, bu kalsın gagauzluumuza deyni, bizim musaafirlerimizä, bizim uşaklarımıza, onnarın da olsun ölä kolaylıı girmää, dokunmaa, bakmaa, belki dä şindi bu tehnologiya kullanarak diye, belki dä kumaş da diye yapmaa deyni Gagauziyamızda ki, nasıl da eveldän yapardılar. Çünkü biz gezeriz konferenţiyalarda, bir çok var, başka devletlerä dä gideriz, göreriz. İnsannar durmêêr bir erlerdä. Onnar kullanêrlar eni tehnologiyalarını, hem dä çevirerlär o eski işleri eni zanaatına. Neçin var nicä yapmamaa burada Gagauziyamızda? Bän düşünerim, bu pek gözäl bir fikir, hem dä onu lääzım genişletmää. Elbetki, biz sizä başarılar bu düşüncelerinizdä, onnarın gerçekleşmesindä dileriz, ama annadêrsınız, buru başvurdum, bunu yapacam, bununnan lääzım buluşayım, burada bir muzey, burada bir kumaş. Siz vakıt hem bu kadar energiya neredän alêrsınız, Sevda Anatoliyevna? Bir özel energetika ortamınız var sizin. Aslında, bilersiniz, bu hep insannardan gelän bir şey. Benim pek gözäl bir kollektivim var. İşä gelerim nasıl bir bayram için. Bak, Hederlezä gideriz ya, hepsi bölä gözäl, bölä energiyalı, eni fikirlerlän, ani görecez dostlarımızı, arkadaşlarımızı, gözäl imeklär dadacez. Bän dä ölä heveslän işä gelerim. Bilerim, ani hepsi kendi erindä, hepsi kendi becermeklerini bilerlär. Ne soysa vermeyäsin onnara bir iş, onnar yapaceklar pek gözäl. Hem dä sevgiylän. Aynı kapıyı kapattığım zaman evä giderim. Evimdä oolum beni karşılar, kocam karşılar, gözäl üzlü, bölä eni farklı fikirlerlän, onnarlan energiya bulêrım. Dışarı çıkêrım, gözäl dostlarımnan buluşêrım, gözäl insannarlan buluşêrım, onnardan gözäl fikir alêrım. Nasıl deerlär, hepsi baalı senin düşüncenä, hepsi baalı senin kafana. Nasıl isteersin görmää, ölä yaşêêrsın. Bän hep isteerim görmää gözellik, dooruluk, sevgi, dolu energiya, bölä insannar güler üzlü. Bän hep inanêrım, ani açan sän insana bölä gözäl taraflan yaklaştığın zaman, en kötü bilä olsa insan, en kötü düşüncesi bilä olsa, onu var nicä çözersin, cömertlersin onu. Ama açan sän dä suparat gelecän bölä, düşünecän, o olacek mı, olmayacek mı, bölä dooru mu, diil mi, hay, bunu mu yapsam mı, bunu yapsam mı dediin zaman, o bölä düünük gibi seni başlêêr baalamaa, ellerini, kollarını, düşüncelerini. Sän annêêrsın, ani becermeklär artık senin diil. O zaman insan ruhu çöker. Bän hep inanêrım, ani insannar ne soy da zorluklar yaşamasınnar. Çünkü zorluklar hepsimiz yaşêêrız. Herkezin dä kendi zorluu var. Yok ölä aylä, angısında olmasın sorun, angısında olmasın problema, angısında olmasın parasızlık ya da, ne bileyim, kaybetmä duygusu aylesindä anasını, babasını ya da başkasını. Ama hep bölä düşünerim ki, hem dä deerim kendimä: İrina, sän lääzım olasın kuvetli. Sän lääzım yardım edäsin uşaana. Sän lääzım gözäl fikirlär üredäsin ki, olsun bizim işimizdä gözäl eni proektlär. Sän lääzım saalıını ii tutasın. Elbet, biz dä insan olarak, şindi grip olêr, şindi başka sorunnar olêr, ilaç alêrsın, önnem alêrsın. Bunnar önemli olan plannamak, dooru plannamak, dooru fikirlemek, bu fikirleri dooru erä getirmäk. O zaman herzaman başarılı olacan. Elbet, bölä proektlär olêrlar, ani başarılı olamêêrsın. Ama deersin ki kendinä, elbet, bunun demäk zamanı diil. Onu bir kenara koyêrsın, başka işleri plannêêrsın kendinä, onnarı bitirersin, onnarı bitirdiktän sora gözäl bir sonuç aldıın zaman deersin, aha, bak, burada bir proekt vardı, onu biz başaramadık. Tekrar koyalım masaya, bir tartışalım, bir bakalım. Bakarız, genä olmêêr. Demäk ki, bu tartıştığımız ortamda dooru insan olmadı ki bu işi yapalım deyni. Bakın, biz en çok, örnek olarak söleyim, pek istärdik somut olmayan kültürü ya da, nasıl deeriz, нематериальное культурное наследие, bununnan ilgili istärdik yapmaa büük bir proekt. İstärdik çıkmaa ekspediţiyalara. Ama bizim en son ekspediţiyalar yaptığımızda, bilersiniz, var raportlar, angılarını yaptı Kuroglo, Maruneviç, Gaydarcı. Bunnarın raportlardan okardık, nasıl topladılar o etnografiya materialları, folkloru, nasıl onnarı işlärdilär, nasıl anketa yapardılar. Biz bunnarı gördük, okuduk, baktık, ama praktika yapmadık. Praktika yapmaa deyni aramızda bölä yoktu bir profesor, doktor, angıları varınca bizä yardım etsin. Bakın, Türkiyedän geldi Adem Koç, profesor. Çok sevdiim bir insan. Dedi ki, İrina Hanım, bakın, benim uzmanlıım нематериальное культурное наследие, somut olmayan kültürü. Bän bununnan ilgili sizä yardım etmää isteerim. Adam geldi, gösterdi, nasıl muzey kurdular, nasıl ekspediţiya kurdu, nasıl halıcılık konusunda eni proektlär yaptılar. Biz bayıldık. Dedik, tam bizim adamımız geldi. Demäk, o zamanı, vakıdı ve adamı geldi ki biz bunu başaracez. Onuştan bän herzaman deerim, hiç umudu kaybetmemäk lääzım. En önemli olan inanç hem umut içimizdä. Elbetki. Angısı bizi ileri dä götürecek, geri dä götürecek. Sadece önemli olan düşüncelär. İrina Anatolyevna, bizim programamızı bän başladım bölä laflarlan. Biz bulunêrız musaafirliktä bir gözäl, akıllı, herzaman energiyalı, dolu hem kaavi bir insanda. Siz bu sırayı var mı nicä doldurasınız? Sizä olarak, sizin harakteristikanız. Şindi gözellik, bilersiniz, pek bölä bän abstrakt bir laf bana görä. Çünkü gözeli yapan gözlerin ışıı. Elbetki. Ne zaman gözlär kadında yanêrlar, açan kadın kısmetli. Bän gerçektän çok kısmetli bir karıyım. Kuvet, kuvet, dediim gibi, dedemdän aşılanmış bir aşı bana. Ani karı lääzım bilgi olsun, kuvetli olsun, becerekli olsun. Çünkü bu evin dirää. Bän dä bu kuvedi havadan, sudan, idiimdän, içtiimdän, hem dä lafettiim, beraber bölä, nasıl deerim, olan insannardan alêrım o kuvedi. Becermeklär hep komandadan geler. Biz başarılı yapêrız işlerimizi, ama bän tek yapmêêrım. Çok gözäl bir kolektivim var, angısı bana destek koyêr, herkez kendi becermeklerini koyêr ortaya, sonunda çıkêr gözäl bir proekt. Ani deersin, sän beceriklisin. Elbet, hepsimiz becerikliyiz. Herkez kendi zanaatında becerikli. Belki bän fikirdä, öbürü el zanaatında, öbürü ev emeklerindä. Ama önemli olan bu becermekleri önä çıkarmak. Bän şükrederim, ani küçüklüümdän beri anam bana verdi ölä bir, nasıl deeriz biz, выбор. Seçim. Seçim. Ani muzıka okuluna gittim, resim okuluna gittim, dans okuluna gittim. Ondan sora el becermekleri kurslara gittim, spor yapmak için kurslara gittim. Yani o kadar çok denedim ki yaşamamda, artık neredä daa becerikliyim, onu annadım. Onuştan daa seçim yapmaa bana kolay. Okumuş diilim, diyemeyecäm, ani okumuşum. Çünkü insannar ne kadar yaşêêr, hep üürener. Benim o kadar üürenecek şeylerim var ki, bän deerim, herhalde bana yaşamam etmeyecek ki bütün her şeyi üüreneyim deyni. Onuştan bän her zaman deerim ki, devamlı okumak, bu bir yaşam kredosu. Ne için? Yani kuvet için, yaşamak için, bilgi için, hem ileri görmek için. Bunu olmadıı sürecä bunu yapamazsın. İrina Anatolyevna, büünkü zamanda tehnologiyalar o kadar hızlı ilerledilär hem o kadar çok kolaylık var, ani büünkü programamızı 2025-inci yılın mart ayında bu programayı yazêrız, ama bu tehnologiyaların varlıı verecek beki kolaylık bu programayı 100 yıldan sora açıp bizim evlatlarımız siiretsinnär. Siz acaba büünkü 25-inci yıldan, 2025-inci yıldan o evlatlara ne söleyeceydiniz? İnsannık bu büük kuvet. Adamlık büük bir güç. Gagauzluk ta bizim geleceemiz. Onuştan neredä olarsınız olun, ne iş yaparsınız yapın. Yapın kaliteli, yapın gözäl, yapın içinizdän, ama en büük iş yapın sevgiylän. Saa olun, Serina Anatoliyevna. Şindi programanın sonunda benim gözlerim yaştan doldu. İsteerim saa olun sölemää, ani bulduunuz vakıt, bizä büün ayırdınız da, İrina Anatoliyevna Konstantinova büün bizä deyni başka bir taraftan açıldı. Çok saa olun. Bizim siiredicilär dä çok meraklı informaţiya hem sizi bir insan olarak büün açtılar. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilär, böläydi büünkü programamızın kahramanı. Gagauzluk, dedi İrina Anatoliyevna Konstantinova. Bän isteerim büün buradan hepsinizä dilemää hem yalvarmaa, ani bu gagauzluk bizim içimizdä bir zaman da sünmesin. Önemli diil, büün mü, 10 yıldan sora mı, 20 yıldan sora mı, 100 yıldan sora mı, ko bizim evlatlarımız da bunnarı işidip hem görüp desinnär, ani bakın, varmış nezamansa bir bilim aaraştırma merkezi. Beki 100 yıldan sora akademiya olacek. Ver Allahım. Biz olmayacez, ama beki olacek. Varmış orada ölä insannar, angıları bu gagauzluu ilerletmişlär hem temel kaavi bizä deyni koymuşlar. Saygılı dostlar, saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Hepsinizin aklınıza taa bir kerä getirerim, ani büün biz buluştuk Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin öndercisininnän İrina Konstantinovaylan. Hepsinizä deerim saa olasınız, kalın saalıcaklan. Gelän buluşmakaradan GRT kanalı.